Alors bébé, hein? On fait dodo? On fait dodo, ma chérie? 20h15, 20h15, tu fais dodo. On a fait une petite heure de câlin. Une toute petite heure de câlin, ma chérie? Bah oui. Tu sais ça qu'il est 20h15 et que dans une heure il y a le feu d'artifice de derrière la Roche-Orient, ma chérie. Il faut que tu me laisses le temps de me préparer, bébé. Mais oui, il faut que tu me laisses le temps de me préparer, ma chérie. Hein? Un bébé. Bah oui, le temps que j'y aille à pied, il me faut environ une demi-heure à pied. Le temps de me prendre une douche, le temps d'y aller tranquillement. Bah oui, mon amour. Hein? Toi, tu t'en fous, toi? T'as rien à faire de la journée, donc le feu d'artifice même, ça t'en fout la tête, hein? Bah oui, tu t'en fous complètement. Hein? T'as pas besoin de t'habiller, t'as pas besoin de te préparer, de prendre ta douche ni rien. Tu fais que dormir, manger, chier. C'est ça la vie d'un chat. Chaque jour, c'est toujours ce que tu fais. Bah oui. Avec un petit peu de câlin, puis un petit peu de séance de jeu des fois. Bah oui, ma chérie. Hein? Ça va, bébé? Oui, oui. Dis oui, bébé. Hein? Dis oui, ma chérie. Oh oui, oh, tu m'aimes. Hein? Bah oui, ma choupette. Oh, ma réglisse. Oh, ça gratouille. Oh, ça gratouille l'oreille. Ça gratouille l'oreille. Ça gratouille l'oreille. Oui, ça gratouille l'oreille. C'est l'heure du casse-croûte, ma chérie? C'est l'heure du casse-croûte, bébé? Ah, c'est l'heure du casse-croûte. Non? C'est l'heure du miam miam? Ah, bébé, c'est l'heure du miam miam? Dis ma chérie. Bah oui. Bébé. Qu'est-ce qu'il y a, ma chérie? Hein? Bah oui, ma fille. Mon cœur. Alors? Bah alors, bébé?